Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa qala lan dawuh sapa Allah azza wa jalla laha iku manfaat keduwe nafsun ma utawi amal silai ma kasabat kang wis nglakoni apa nafsun. Wa alaiha lan iku melarat ing atase nafsun ma utawi amal iktasabat silai ma iktasabat kang wis nglakoni sapa nafsun. Dadi nek kula sampeyan iku nglakoni apik, kalau Anda dan kita ngamal sing apik, manfaatane yo ning awake dhewe. Kemanfaatannya kembali kepada diri kita. Dan apabila kita berbuat jelek, kejelekan itu juga akan kembali kepada kita. Loh, kalau begitu berarti yang memutuskan kita untuk di surga atau di neraka itu kita sendiri. Jadi sing iso nentokne swarga apa neraka kita sendiri, bukan orang lain, bukan. Seberapa kita melayani panggilan hati suci. Ketika Allah memanggil, mampukah kita untuk menghadiri panggilan-panggilan Allah itu? Makanya bukan orang lain, bukan malaikat, bukan siapa-siapa, ya diri kita sendiri. Dan aku ya rasa-rasa deres ya kok njaluk lancar ya warjununu fununu. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala in ahsantum lamun wis agawi bagus sapa sira kabeh iku ahsantum hakikate bagusi sapa sira kabeh li anfusikum maring awak dewi ira kabeh. Jikalau engkau mampu berbuat baik, hakikatnya kebaikan itu kembali pada diri kamu. Wa in asaktum lan lamun agawi ala sapa sira kabeh falaha mongko iku keduwe anfusikum. Jadi kalau kita berbuat jelek, jelekan itu akan kembali kepada kita. Kalau kita berbuat baik, kebaikan itu juga akan kembali kepada kita. Realita dalam kehidupan nek awakmu terus ya paham, nek awakmu sing belajar ya iso. Nek ora gelem belajar, lha kongkon iso kongkon ndi? Makanya yang kelihatan mata. Sebagaimana kula sampeyan, Anda dan kita itu meminta hidayah kepada Allah. Lucu apa ora wong njaluk hidayah kepada Allah? Lah wong hidayah itu sudah jelas-jelas di pelupuk mata kita karena gelem apa ora. Makanya di sana dikatakan bahwa yang dimaksud dengan laknat itu adalah orang-orang yang tidak mendapatkan rahmatnya Allah. Ketika ada asar, gak iso nglakoni, ya kuwi tetep dilaknat. Dilaknat langsung dia mendapatkan laknat. Lebu. Juklene nang lawang, gak payu rabi lambu. Jadi laknat itu kelihatan. Dapat panggilan ngaji gak mampu ngaji, dapat panggilan sholat gak mampu sholat, dapat panggilan padahal nek melekan kan betahung bal-balan sampai setengah papat itu kuat kok. Tapi panggilan tahajud lah abot lah. Inilah koreksi pada diri kita sendiri itu semacam itu.
Padahal ketika kamu tidak menghadiri itu anak-anak, sebenarnya kamu kan diingatkan, tahajud lho wae tahajud ngono. Tapi kalah karo jaranmu. Kalah karo nafsune. Ya kaya ngono kuwi diarani laknat ngono kuwi lho. Azab yo ngono kuwi. Sebagaimana doa Allahumma sturna bisitrikal jamil, ya Allah tutupi aku dengan tutup kamu yang bagus. Tutup sing bagus masa kowe gak ngerti. Rumasamu kan selama ini kamu menganggap kan dengan kalimat itu kan ketika kamu berbuat jelek kamu ditutupi yang kelihatan bagusnya, bukan semacam itu. Kamu mampu sholat itu tutup Allah. Lah wong nutfah kok iso sholat lho. Lah kelihatan nak ketok to, wong nutfah kok iso sholat. Nutfah kok iso sholat itu nutfah. Sperma kok iso sholat itu. Lah kuwi ya tutupe Allah tuh, wis nglakoni iso moro ngene pangeran itu lah ya Allah sendiri to itu. Lah itu tutupnya Allah. Kamu bisa puasa, kamu bisa berbuat baik, kamu bisa mengamal, kamu bisa menyantuni anak yatim, kamu bisa bersedekah, kamu gelem ngaji. Lah kuwi tutupnya Allah jelas to kuwi. Itu adalah sifat-sifat Allah semuanya. Bukan sifat kamu, nek sifat kamu iki wae ngaji yo pengene turu, ora nyambut gawe duwe akeh. Lah ngono kuwi to sifat awake dhewe. Ku sifat asli kita. Tapi sifat atau satir atau tutup Allah yang jamil yang kelihatan ya kamu mampu untuk menghadiri undangan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Utawi nafsun wedan ing dalem sesuk iku talqa bakal tetemu apa nafsun sawabal amali ing pira-pira ganjarane amal fil janan ing dalem pira-pira swarga. Wa uqubatal a'mali lan pira-pira siksane amal finironi ing dalem neraka. Anin Nabi dan sesuk ndak perlu lama-lama. Ketika kamu gini aja melakukan sebuah perbuatan yang jahat, kejam, menghibah dan lain sebagainya. Begitu kamu bertemu orang yang kamu hibahi rapenak dhewe, langsung iku ora usah sesuk nang anu kono ora usah. Wong sing mali mbok rasani terus langsung ora enak. Orang yang setelah itu kita itu membicarakan kejelekan dia bertemu langsung gak penak. Langsung ndak usah besok-besok ndak usah. Ani Nabi cinarita saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana temen setuning Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi atimu awe mangan sapa sira kabeh to amakum ing pira-pira pangananira kabeh al atqiya ing pira-pira wong kang wedi Allah. Wa lan paringa sapa sira kabeh khirafakum ing luwaan turan ira kabeh al mukminina ing pira-pira wong mukmin. Apa yang kamu rasakan? Apa yang menjadi gizi ruhaniah kamu berikan kepada orang-orang yang takwa. Maka dikatakan di sana ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Disebut oleh Allah ya ayyuhalladzina amanu. Amanu fi'il madhi. Ini nanti isim fa'ilnya adalah mukmin. Berarti memiliki sebuah pengertian bahwa setiap mutakin pasti mukminin, tapi yang mukminin belum tentu mutakin. Wong jenenge wedi iki mesti adep-adepan le. Jadi orang-orang yang masuk dalam wilayah mutakin sak obah, sak pola. Dalam gerakan apapun dia selalu dan selalu melihat. Bukan dilihat. Melihat karena dia merasakan. Melihat Allah hadir pada dirinya. Sampai ngono kuwi kasarane sampai wayah-wayah sing nek cara syariat diarani wayah berbuat maksiat. Kemarin kan saya katakan maksiat ketoke.
Karena orang-orang yang mutakin inilah yang masuk dalam wilayah iman kamilul mukamil, yang sangat sempurna. Sangat sempurna. Ya, ketika bertemu dengan istri atau suaminya, apakah kita bisa masuk dalam wilayah atqiya? Bisa. Idin nafsu la tuqi, karena nafsu itu tidak mungkin hidup ketika tidak ada hidupnya dia. Kemarin kan dikatakan kan, memberikan hati kita atau memberikan sedikit daripada kawelasane awake dhewe ning nafsu lah oleh. Nah ngono to ya. Tapi nek ati gak oleh. Hati ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hanya itu saja. Apa diki ning siri tambah luwih gak oleh. Wong takwa ngono kuwi lho. Dadi maknane wattaqullah, ittaqullah yang digembur-gemburkan selalu. Dia itu selalu hadir bersama dengan hayatullah. Mulakno nang ngene pewayangan enek judul golek urip langgeng utawa dumadi. Di sana dikatakan mencari utawa goleki sangkan paraning dumadi. Sangkan iku tekane, paraning iku baline, dumadi iku kelanggengane. Wong iku iso langgeng nek wong iku fana. Orang itu akan bakok ketika orang itu fana, sirna dia tidak melihat gelegere awak iku gak ndro. Makanya kemarin kan, tadi kan saya jenggol kan, apa yang kamu temukan ketika pitik kamu mati? Ternyata akan kembali pada habitatnya. Pitik balik dadi lemah maneh. Sing banyu dadi banyu maneh. Ya nek pitik gak tahu menghibah temannya lah. Kalau kita inilah yang dikasih akal. Nek pitik ora tahu medi kancane lah awake dhewe iki lho. Sing dikai akal, yang dikasih akal. Bismillahirrahmanirrahim. Idza at'amta ing dalem arikalane awe mangan sapa sira ta amaka ing panganan sira lil muttaqi maring wong kang takwa. Wa sa'idati lan pira-pira bolone muttaqi fi amri dunya ing dalem perkara dunyane muttaqi. Kunta mongko ana sapa sira iku syarikahu dadi kancane muttaqi fima ing dalem barang yak malu kang ngamal sapa muttaqi. Walayang kusulan ora bakal suduk min ajri saking ganjarane muttaqi apa sayun suwiji-wiji. Li anaka krana temen setune sira iku awan tau nulungi sapa sira ing muttaqi fi qasdi ing dalem sejane muttaqi. Warafa'ta lan ngangkat derajat sapa sira anhu saking muttaqi, utawa warafa'ta lan ngilangi sapa sira anhu saking muttaqi asqalahu ing bot-botane muttaqi. Apa yang jadi keluh kesahnya dia dalam rangka dia itu selalu menghadap Allah, kamu berikan satu solusi. Nggak usah dipikir, nggak bisa makan, alhamdulillah kamu nggak pernah kelaparan. Wis sak enak-enake pokok ning pawon nek sego. Iku lho ya sing masak ya oleh bonus tak omong. Apa meneh sing tuku beras? Tanpa berkurang sekecil pun. Nah, ini cara nanggone kaidah usulul fiqhiyah juga diterangkan di situ. Mayutawassalu ilal wajib wa wal wajib, mayutawassalu dan lain sebagainya. Wa asra talan nyepetake sapa sira khattahu ing jangkane muttaqi ila rabbihi maring pangerane muttaqi. Jadi jangan didiamkan ketika temannya enggak jamaah, jangan didiamkan. Maka hakikatnya kamu adalah menolong kepada orang yang tidak jamaah. Apa rumah samu ngono kuwi api? Tidak menurut kamu. Tidak menurut nafsumu.
Maka ada sebuah cerita yang luar biasa tatkala sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada seorang sahabat yang tidak jamaah, berjamaah bareng-bareng secara serentak ditakziyahi karo Kanjeng Nabi. Disambangi, dikira mati, wong ora tahu ora jamaah kok moro-moro tidak berangkat jamaah. Yang kene guru enek ngono kuwi ya. Kenapa Mbak kamu enggak jamaah sakit terus dipijeti guru enek ya? Insyaallah. Karena opo rek? Roh iku situk rek. Lah sing nunut roh iki lho akeh. Setrum iku situk lho. Sing nunut setrum iki lho akeh. Ada kalanya setrika, ada kalanya sanyu, ada kalanya kipas, ada kalanya lampu, ada kalanya HP, ada kalanya televisi. Yang masuk dalam elemen satu itu adalah beraneka ragam itu adalah satu, yaitu listrik. Yaiku urip. Nah. Tadi isine mesak nih kasihan iba. Tapi sebaliknya apabila kamu balik sekarang wa idaat amtalan ing dalam mari kalane awe mangan sapa sira ta amaka ing panganan sira limunafikin maring wong munafik muroin kang reriaan sapa munafik asin kang duraka sapa munafik wasaidati hilan pira-pira wong kang nulungi munafik fi umuri dunya ing dalam pira-pira perkara dunyane munafik. Unda monggo ana sapa sira iku sarikau kancane munafik fima ing dalam barang ya amal kang amal sapa munafik walayang kusulan ora suda min ukubati saking pira-pira siksane munafik apa saeun suwiji-wiji. Iki nek mlebu nanggone wilayah ati. Kemarin kan dikatakan hubun nufus ya juzu. Lah ngono ta ya? Nek mlebu nang wilayah ati ning kene iki dadi hatimu kok bercinta atau saling memadu kasih dengan orang munafik. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Tapi kalau kita keluarkan dari itu, mungkin di akalnya saja, mungkin di nafsunya saja. Munine ya ben lah iku sedaya kawelasane Allah. Tapi sing jero ora oleh le. Karena apa? Kamu tahu bahwa dia itu memanfaatkan uripe Allah digawe karepe nafsu. Bismillahirrahmanirrahim li anaka krana temen sedune sira iku antahum nulung sapa sira ing munafik ala maksiatil haqi ing atase durakane Allah kang hak azza wa jalla. Lah durakane Allah sing hak iku lak ya sing nyata sing ketok wae to le. Ndak usah kita gaya-gaya utawa terlalu mendebu-debu. Tidak usah terlalu menderu-deru. Uripe gak dimanfaate kanggo manfaate urip. Ngono ae lah gampang. Kuwi uripe gak digawe manfaate urip. Maka di situ ada semacam katup otomatis, semacam apa jenenge pintu otomatis. Ketika hatine awake dhewe madhep nang nafsu jret, hak iku ngalih, gak ketok ketutupan. Iku otomatis pisan. Kalau kamu gak percaya, silahkan dicoba. Begitu hatimu nguasi pacarmu, hati kamu melihat melirik pacar kamu, maka Allah akan tidak kelihatan. Langsung tidak kelihatan. Apalagi nurnya Allah tidak kelihatan. Bismillahirrahmanirrahim. Fayarji mongko bali apa saru alane munafik ilaika maring sira. Ya jahilane wong kang bodho. Ta'alam belajar sapa sira al ilma ing ilmu. Fala khaira mongko ora ana kebagusan iku maujud fi ibadatin ing dalam ibadah bila ilmin kelawan tanpa ilmu. Paham? Wahai orang yang bodoh,
Wahai rombongan para orang-orang yang bodoh, belajarlah ilmu. Karena kebaikan itu hanya ada pada ilmu. Ibadah jadi juga karena ilmu. Tanpa ilmu, no, tidak ada apa-apanya. Sebabnya apa tadi kok iso ngono li? Sebabnya ibadah itu adalah merupakan bukti nyata atau wujud zahiri ilmu. Paham ya? Paham ya? Kemarin sering saya katakan begitu ya. Kemarin saya ibaratkan sambal tomat, sekarang ganti, enggak sambal tomat. Bismillahirrahmanirrahim wa aqimis sholata lidzikri innas sa'ata atiyatun akadu ukhfiya litujza kullu nafsim bima tas'a. Dirikan salat agar kamu mengingat aku, kata Allah. Maka tujuan utama salat adalah kamu untuk mengingat Allah, tujuan utama. Kalau kita lihat daripada kalimat ini, maka ketika orang itu bisa mengingat Allah tanpa harus dengan gerakan, maka hakikatnya orang ini kan salat. Tapi salat bukan salat yang syar'iyah. Karena ibadah itu terbagi menjadi 3. Ada ibadah jawarihiyah, ada ibadah kulubiyah, ada ibadah ruhaniyah. Ibadahnya telu. Dan ini nanti bisa ibadah semua. Makanya di sana dikategorikan dalam Al-Quran disebut bahwa salat itu terbagi menjadi 4. Yang masuk nominasi itu adalah salat yang 3. 1. Alladzina hum fi sholatihim khashi'un, ay jawarihnya. Alladzina hum fi sholatihim daimun, ay kulubnya. Alladzina hum fi sholatihim yukhafidun, ay ruhaniyahnya. Ini ada. Niku bareng iso ya, sangat bisa. Maka tatkala Rasulullah SAW mengatakan, jikalau ada tempat di situ dibacakan sholawat, maka niscaya orang yang bersolawat belum hadir, aku telah hadir. Semacam itu masa kamu nggak paham? Sesuk malam Jumat waya dibaan, aku sesuk tak hadir. Lah ruhmu lak wis hadir ning majelis ta. Ruhmu lak wis hadir ning majelis ta. Apalagi saya katakan semacam ini. Mungkin kamu muga-muga wedong. Lahiri Nur Muhammad itu bareng lahiri Nur Subhan to. Bingung meneh we terusan. Kita itu ndak ada apa-apanya, hina anak-anak. Tanpa pertolongan Allah kita kan nggak ada apa-apa ya. Tapi kehinaan itu ketika ada sitren jamilnya Allah, ada tutup kebaikan Allah. Kamu pernah lihat nonton wayang? Pernah? Nah, pertama kali yang tampil adalah Punokawan, Semar Gareng Petruk Bagong. Di dalam peti yang sama, dia keluar atau turun dari truk yang sama. Tapi yang namanya Werkudara kok metune engko wayahe goro-goro. Nek tak omongne lahire, metune, wetone bareng, gak trimo. Tampilnya saja di alam nyata ini ada waktunya sendiri-sendiri sesuai dengan ketentuan azali. Lah ngene ta sile? Ya ora? Iya. Nunggu lak kaya wong sombong ngono iki kayaan ya. Mana ayah lho ngomong apa? Jarene anu lahire Nur Kanjeng Nabi Muhammad karo lahire Nur ayah bareng kok. Masya Allah. Ngono kuwi paham Duk ya, paham ya? Nggih ya. Kowe kate ingkar ki ora wani tapi kate nglakoni ya belum berani ngono lho. Modelmu ngono kuwi jenengan. Kowe ngerti undul ya itu kamu. Allah. Itulah ya penabiyung kana asla takwini min adikun fayakun ya gharami. Metune Nur Muhammad sakjane Nur zat Allah dhewe, Nur Muhammad iku dadi wijine wong sak donya. Lah berarti bareng karo wijiku to. Ngono ki tak yakini yo. Lah kowe ora yakin yo karepmu to yo. Wala khaira lan ora ana kebagusan iku maujud fi ikonin ing dalam keyakinan
Bila ilmin kelawan tanpa ilmu. Apa artinya kamu yakin kalau kamu tidak punya ilmunya? Untuk membuktikan keyakinan kamu bingung. Nang kene iki lho larangi ngaji iki nang kene iki lho. Mbak sapa Mbak Lia apa sapa? Mbak Lia mantuk. Disuruh dulu lho. Lah wong yakin iki lak ya enek sing diyakini. Yang menghantarkan sebuah keyakinan itu adalah ilmu, anak-anak. Maka karena saya katakan ya, bahwa sholat itu yang kamu lakukan itu adalah amaliyah atau ibadahnya. Ibadah itu adalah merupakan zahiri jenenge ilmu sholat. Mula ilmune jenenge sholat, ilmu sholat metu saka kalame Allah yaiku Al-Qur'anul Karim. Dalile wa aqimi sholata lidzikri munine ayat. Terus ini kita ambil sebuah pengertian bahwa kita wajib mendirikan sholat. Bagaimana sholat itu? Ya kita menirukan gerakan Rasulullah sebagaimana dikatakan shollu kama ra'aitumuni usolli. Setelah kita masuk dalam wilayah amaliyah sholat yang semacam itulah zahire perintah sholat. Ya gak? Zahire perintah sholat. Nek ngono sholate ilmu apa sholatmu? Nah, gitu. Maka sering saya katakan bahwa ketika orang itu bisa mengamalkan apa daripada kandungan ilmu itu, sebenarnya dia itu adalah menolong dirinya sendiri. Karena dia tidak merampas ilmunya Allah. Ya amaliyah ini tadi adalah bukti wujud zahire ilmune Allah. Iki terus mlebu nang ilmune Allah. Ya teko Allah to ya. Maka dikatakan di sana bagaimana ya? Salat saya itu diterima apa enggak sama Allah? Kalau salat pasti diterima kalau Allah sama Allah. Tapi kalau salatmu ini nanti dulu. Karena ada perampokan kekuasaan. Ya waga. Kuwi musolate ilmu salat carane ngono apa salatmu? Salat ilmu salat iki mau. Padha karo sambel tomat apa sambelmu? Lah sama kan itu ya. Kalau itu sambel kamu berarti kamu harus jadi sambel. Maka tak dulit sak ndulit enak rasane. Padahal kamu tidak. Kamu hanya amaliyah caranya nyambel tomat. Nah, ngene lho. Dong. Ora. Tak bisa apa-apa itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaka mongko wa malan ngamal ta'alam belajar sapa sira wa malan ngamal sapa sira. Fa innaka mongko temen setune sira iku taflahu bakal bejo sapa sira dunya ning dalam donya wa ukhra lan ing dalam akhirat. Akhirat iku ya pok-pokane rasamu. Kapan itu tadi amal kamu rasakan bukan milik kamu. Nanggone atimu iku mau dudu ngene aku iku nggone Allah, aku dikongkon nglakoni, kita disuruh mengerjakan, kita bisa mengamal, yaitu berarti amal kamu langsung jadi akhirat. Maka nak tak gawe ngomong lugas asline akhirat iku pok-pokane atimu gitu jenenge akhirat. Ngono lho. Ya semakin kendel meneh iki ngene iki. Ditekerti saiki ya, saiki. Lapo besok. Sekarang bisa dirasakan. Tidak usah besok. Mlebu nang ati garakne ayem sebab apa? Sebab kamu tidak merampas itu milik Allah, makanya kamu ayem. Maka sering saya katakan yang dimaksud Robbana atina fid dunya hasanah, hasanah di sini adalah akidatan salimatan. Wa fil akhirati hasanah ai qalban saliman. Di dunia mendapat kebaikan itu tatkala di dunia atau dalam permulaan kita mengamal itu kita memiliki akidah yang selamat, akidatan salimatan. Bahwa ini bukan saya ya Allah, ini adalah engkau sendiri ya Allah. Itu loh yang dimaksud Allahu Akbar, ilang akbare karek Allah.
Ilang sifate karek zate. Ilang makhluke karek kholike. Ilang zahire karek batine. Ilang badane karek nyawane. Ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Idalam yakun ing dalam arikalane ora ana laka kedue sira apa sabrun sabar. Ala tasilil ilmi ngatasi ngasilake ilmu wal amal ulan ngamal bi kelawan ilmu. Kaifa iku kaya apa taflahu bisa bejo sapa sira. Tatkala kamu tidak sabar untuk mendapatkan suatu ilmu, ilmunya ya ilmunya Allah. Mendapatkan di sini artinya adalah di mana roh kamu masuk di wilayah ilmunya Allah. Iku jenenge mendapatkan iku mlebu lho. Nek gak mlebu ra entuk apa-apa, ngono lho. Maksude. Dadi entuk ya ora kok terus ning kono kuwi mbok caruk ngono ora. Ketika kamu mau mendapatkan setrum itu maka cop-copan kamu harus kamu masukkan ke dalam terminal setrum. Ngono kuwi jenenge mendapatkan setrum. Ngono lho. Kamu mendapatkan ilmu ya semacam itu, mendapatkan ilmunya Allah. Karena pitulungi Allah sendiri. Ya ngono. Ya ta? Iso dirasane ora kaya ngono kuwi. Ayo. Diarani entuk ilmune Allah kuwi rumah samu terus ilmune mbok gowo yo ora. Nyetrum terus karo Allah. Ilmune Allah mbok gowo ngene iki mau sing mbok ngakali barang. Karena apa? Gegede nafsu. Gegede nakal. Makanya kan sering saya katakan, anak-anak yang menghabiskan uang negara, wong goblok apa wong pinter? Hampas ilmune Allah sebab lali karo pangerane. Yang menghabiskan uang negara ini adalah wong sing pinter-pinter profesor, doktor sing botak dhuwur ngisor tak omong. Wong macul iki gak iso ngentekne duit negara ora iso. Gak bisa. Kenapa demikian? Karena dia tidak mengakui bahwa ilmu itu adalah ilmunya Allah. Kalau ilmunya Allah tidak berani anak-anak. Ini umpamanya 5 juta menjadi 5 miliar itu tidak berani. Itu ini ilmunya Allah. Penulisannya itu sudah melaknat. Akidahnya melaknat. Laporannya melaknat. Sampai yang terakhir uang 5 juta menjadi 5 miliar. Ini juga melaknat. Berapa laknat yang dia dapatkan? Ya sing diarani laknat ngono iki lho Le, sing diarani laknat Le. Jadi yang dinamakan laknat itu ketika kita tidak mampu atau tidak bisa menembus di dalam rahmatnya Allah, itu namanya laknat, itu juga namanya adab. Kayak diomongi ini gak oleh pang dah mbok tawabrake das-das. Yo kuwi itu bentuk laknat. Nek ngono sing golek laknat sapa? Nek ngono sing laknati sapa? Ayo. Biar wis. Bar pokoke. Insyaallah. Al ilmu utawi ilmu iku ida atoi tahu. Ing dalem arikalane awes sapa sira ing ilmu kulawiya sekabehane ilmu atoka, monggo bakal paring sapa ilmu ing sira bakdo ing setengahe ilmu. Ilmu itu apabila kamu memberikan apa adanya, maka hakikatnya kamu mendapatkan bagian daripada ilmu itu. Karena kamu bisa mengamalkan kandungannya itu setiap kali dan setiap kali. Kenapa tidak atoka kuluhu ya? Kenapa tidak atoka kullahu ya? Kenapa tidak begitu ya? Karena ilmu ini saking luasnya. Yang mudah saja kita kiaskan. Ketika pertama kali kamu membuat sambal terong, awal-awal daripada sambal terong ya gitu-gitu saja. Ternyata masuk nominasi yang kedua, ilmunya tetap ilmunya sambal terong. Ndadak ditambahi karo godhong jeruk. Bagaimana? Tambah piye? Tambah enak, ditambahi meneh ilmu sambal terong, ditambahi meneh karo santen. Tambah enak. Ilmu sambal terong ditambahi meneh karo cecek umpamanya dan lain sebagainya. Tetap ilmunya sambal terong gimana? Semakin kamu dalami akan mendapatkan tambah. Maka dikatakan atoka ba'dahu. Ilmu itu akan memberikan kamu sebagian daripada kandungan ilmu itu. Sakmono kuwi ilmune Allah luas. Padahal terus ditintingi satu. Kita koreksi satu masuk banyak lagi.
Kiladen dawuhake li ba'dil ulama maring setengah pira-pira wong kang alim rahmatullah ta kaulasane Allah alaihi apa sing diaturake bima kelawan apa nil tamerkole sapa sira hadal ilma ing iki ilmu Allah ya ilmu ma'aka kang nyartani apa Allah di ing sira Fakola mongkon jawab sapa ba'du bibakuratil hurab kelawan kaya esuk-esukane gagak wa bisabril jamalan kelawan kesabarane unta wa bi khirsil khinjiran kelawan lobane celeng wa bi tamalukil kalban kelawan gegeyongane asu. Bagian daripada ulama ditanya mengapa kamu bisa mendapatkan ilmu yang luar biasa ini. Mereka mengatakan, dia mengatakan bibakuratil hurab. Dengan cara bagaimana sebuah gagak itu pagi-pagi betul dia sudah mulai terbang. Jadi gak ada istilah males rata. Gini anak-anak ya, tak dudui. Ketika detik ini kamu mendapat ilmu dengan sungguh-sungguhnya, kamu habiskan waktumu untuk mencari ilmu. Ilmu yang sudah kamu dapatkan ini tidak akan pernah hilang selamanya ketika kamu amalkan. Tapi ketika kamu mencari uang, sesuk wis entek yo dituku klambi pisan. Ya kok padahal duit yo kaya ngono kae le, duit itu semacam itu. Dunia itu semacam itu, derajat pangkat itu ya semacam itu. Sekarang ada sesuk habis itu biasa, tapi kalau ilmu enggak. Ilmu itu enggak semacam itu. Sekali terpatri dalam benak kamu dengan hati kamu, selamanya kemanapun kamu pergi dia akan menempel terus menerus. Itulah hakikat pacar kamu yang sejati, anak-anak. Nah, ilmu itu juga ilmunya Allah. Wa bisabril jamal bagaikan kesabaran unta. Unta dikasih muatan yang begitu beratnya, dia tetap tampil, tetap dengan kesabarannya akan memindah muatan itu ke suatu tempat yang dikehendaki. Sabar. Bengi tangi sabar, esuk deres sabar, awan roan sabar, awan ngaji sabar, kongkon terus sabar, diseneni sabar, wayah ngeluh kon deres kon geunggahan terus. Ndak henti-hentinya. Ya memang semacam itu. Memang semacam itu caranya. Wa bihir silhin jilan lobane celeng. Apa? Drembo, angah-angah. Apa angah-angah bahasa Indonesiane? Apa? Serakah dengan keserakahan celeng. Jadi rumah samu ilmu Allah jaka. Seberapa sih ilmu yang diberikan pada bagaikan tetes air samudra? Sangat sedikit sekali. Wong kabeh ku ilmune Allah kabeh. Awakmu weruh syariate, guru weruh torikoe. Kita melihat torikonya belum melihat makrifatnya. Kita melihat makrifatnya belum melihat hakikatnya. Sampai ilmu-ilmu yang gaib, sampai ilmu-ilmu yang zahir. Wah, semuanya itu ilmu Allah semua. Luar biasa. Kuntu ana sapa ingsun iku bakiru, ki jawabane bagian dari para ulama yang ditanya tadi. O bakiru esuk-esuk sapa ingsun alab bil ulama ing atase pira-pira lawange wong alim, sama seperti Anda bar subuh wis parik-parik baris antri. Itu kan ya apa yang kamu lakukan setiap hari toh. Memang caranya semacam itu. Orang kok ngeluh titik terus gak ngaji, malas titik gak deres. Gak semacam itu anak-anak. Gak semacam itu. Dalam rangka mendapatkan ilmu Allah, artinya setrum sing gede nang ngene Allah itu dibutuhkan totalitas. Ora nek kematian gak enek ceritane wong ngaji kematian iki. Kama yubakiru kaya oleh isu-isuan apa al-hurabu gagak ilatiron maring miber. Bagaikan gagak. Gagak itu ya gagak ya. Bagaikan burung gagak yang pagi-pagi buta dia sudah mulai terbang. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku asbiru sabar sapa ingsun ala asqalihim ing atase muatane.
Niku wau ulama kasobril jamal kaya dene sabare untuk alal afqali ing atase pira-pira momotan. Muatannya luar biasa, kongkon deres, kongkon melek, kongkon wirid, kongkon tinggal tomak, kongkon poso. Disuruh begini dalam rangka kamu mencari jati diri kamu agar kamu tidak terombang-ambing segala keinginan, segala tomak, segala nafsu, segala riya, segala ujub. Terus diombang-ambingkan terus agar ego kamu itu hilang. Masya Allah anak-anak saya itu kasihan. Zaman wis koyo ngene iki ya. Anak wis bingung lagi mora-mora mbiyen iki gurung bingung diomongi do ora percaya. Wa kuntu lan ana sapa ingsun iku akhrusu drembo utawa angah-angah sapa ingsun ala talabil ilmi ngatasé luru ilmu kakhir sil khinjiri kaya drembone utawa angah-angah celeng. Ala sae ning atase suwi-wiji aku lu kang mangan apa khinjir ing sae. Saya rakus dalam mendapatkan ilmu, Quran, ngaji kitab, wiridan, ngaji rasa, yo. Bagaikan khinjir, bagaikan celeng, bagaikan babi untuk mendapatkan makanannya. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku atamalaku gegeyongan sapa ingsun maring ulama. Gandolan terus menerus apapun yang dia berikan. Kata malukil kalbi kaya dene gegeyongane asu bibabi dari sahibi kelawan ana lawangi. Omahe wong kang duweni kalep hatayut mau sehingga awe mangan sapa sahib ing kalep saean ing suwiji-wiji. Ketergantungan saya pada ulama itu bagaikan ketergantungan sebuah anjing, mosok anjing sebuah, seekor anjing. Asu itu memiliki kelebihan yang luar biasa dibanding kita anak-anak. Anjing itu tidak pernah berdusta. Anjing itu tidak pernah berdusta. Siapapun yang hadir, siapapun yang datang, tatkala itu dia tidak mengenal maka dia akan jenggong. Memberikan isyarat kepada yang memiliki anjing itu kejujuran anjing. Anjing itu luar biasa. Tatkala anjing tidur, kamu lempar dengan batu atau dengan alat, dengan pisau, dengan belati. Tatkala itu dia pindah, tapi nanti kamu pergi dia akan di situ lagi. Makanya saya pernah cerita bahwa Mbah Hasyim iku nek ngaji tasawuf karo asu iku nang kono. Kejujurannya luar biasa. Diacungi jempol. Keistiqomahannya juga luar biasa. Itu anjing. Tatkala anjing itu diajak berburu, buruannya tidak dimakan sendiri tapi dikasihkan oleh yang memiliki buruan itu, rakyat awake dhewe. Tidak seperti manusia ya kan? Kamu disuruh berburu kan sama Allah. Berburu di apa? Adunya mazru'atul akhirah. Berburu amal. Mari ngono untuk amal ndak mbok akoni. Lah, ini bermasalah lagi ya kan? Itu kan bukan buruan kita, itu buruan Allah. Kenapa kita yang mengakui? Nah, kemenyeknya kita itu di situ loh. Ya talibal ilmi wong kang luru ilmu. Pokoknya koyo ngono kuwi keagungan ilmu. Makanya kamu jangan sekali-kali meninggalkan ilmu. Tatkala orang itu meninggalkan ilmu, hakikatnya tobat itu tidak bisa, apalagi ibadah. Orang yang bisa tobat adalah pertama kali yang dilakukan dia mencari ilmu. Misalnya, ada orang senengannya itu pekerjaannya itu mencuri, terus nggak mencuri itu belum bertobat, dia berhenti, bukan bertobat, dia berhenti mencuri, bukan bertobat. Orang tidak salat. Waktu salat sak karepe dhewe, terus dia melakukan salat. Kalau tidak ada ilmunya, ayo jajal. Iso dia salat.
Tidak bisa. Bisa dia bertobat? Tidak bisa. Maka pertama kali orang bertobat itu yang dilakukan adalah mencari ilmu. Nah, ini deh. Karena ilmu ini adalah merupakan mesin motor yang menghantarkan kita ke semua lini. Tanpa ilmu, no, tidak mungkin akan bisa sampai. Karena ilmu ini dandani hati, barang ini kan ada gerakas tak hilang didik-didik ya.